वेलकम स्टुडंट्स. लास्ट लेक्चरमध्ये आपण अल्गीचे क्लासेस पाहत होतो. 3 क्लासेस, क्लोरोफायसी, फॅइओफायसी आणि रोडोफायसी. Out of these 3 we have completed 2 classes, that is chlorophycy and phaeophycy. In this lecture we will see about the third type, that is rhodophycy. Rhodophycy, these are also known as red algae because they appear red in color. Photosynthetic red pigment is chlorophyll A, chlorophyll D and are phycoerythrin. There are 3 photosynthetic pigments and that are giving red color to this algae, and they are chlorophyll A, that is present in all the 3 types of algae because that is essential pigment, but the other are chlorophyll D and are phycoerythrin, and due to the presence of phycoerythrin these algae appear red in color. They found in warmer area as compared to the previous 2 types. Rhodophycy are present in warmer area. Majority are marine. मुख्यतः हे जे आहे ते मराईन म्हणजे क्षारीय पाण्यामध्ये आढळणारे अल्गी आहेत. रेड थॅलाय ऑफ मोस्ट ऑफ अल्गी आर मल्टीसेल्युलर. आता थॅलाय त्याची जी थॅलस लाईक बॉडी आहे, फिलामेंट लाईक जी बॉडी आहे ती मल्टीसेल्युलर बॉडी आहे. जसं आपण क्लोरोफायसीमध्ये पाहिलं होतं की काही हे युनिसेल्युलर मायक्रोस्कोपिक आहेत, तसं रेड अल्गी जे आहेत यामध्ये आपल्याला मेजॉरिटीली मल्टीसेल्युलर टाइप ऑफ अल्गी आढळतात. फूड इज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ फ्लोरिडीन अँड स्टार्च. रेड अल्गीमध्ये जे काही फूड मटेरियल तयार केलं जातं ते फ्लोरिडीन आणि स्टार्च या फॉर्ममध्ये स्टोअर केल्या जात असते. देन मेथड्स ऑफ रिप्रोडक्शन. व्हेजिटेटिव्ह मेथड ऑकर बाय फ्रॅगमेंटेशन. तिन्ही प्रकारचे जे अल्गी आहेत या तिन्ही प्रकारच्या अल्गीमध्ये व्हेजिटेटिव्ह रिप्रोडक्शनसाठी फ्रॅगमेंटेशन ही मेथड वापरली जाते, कारण बॉडी स्ट्रक्चर जर पाहिलं आपण अल्गीचं हे थॅलस लाईक आहे, फिलामेंट लाईक आहे आणि त्यामुळं रिप्रोडक्शन किंवा व्हेजिटेटिव्ह रिप्रोडक्शन जे होते दॅट ऑकर्स बाय फ्रॅगमेंटेशन मेथड. असेक्शुअल मेथड that is occurred by non-motile spores, and in sexual type also non-motile gametes are produced. आता बघा दोघांमध्ये हे नॉन मोटाईल आहेत म्हणजे त्यांच्यामध्ये फ्लॅजिला हे स्ट्रक्चर काय आहे, ॲब्सेंट आहे. एक्झाम्पल इज पॉरफायरा, ग्रॅसिलॅरिया, जेलिडियम, पॉलीसायफोनिया. दीज आर द एक्झाम्पल्स ऑफ रेड algae. Here are some pictures, that is Gracilaria, Gelidium, Porphyra and Polysiphonia. All are red algae which appear red in color, and the red color is due to presence of R phycoerythrin pigment and chlorophyll D pigment. Chlorophyll A pigment is the essential pigment that is present in all the types of algae. Here is a chart showing comparison between all the 3 types of algae. There is common name, then major pigments, stored food material, the cell wall, then number of flagella and their position and their habitat. So first is the chlorophycy. Chlorophycy, they appear green in color, they are green algae. And the important photosynthetic pigments are chlorophyll A and chlorophyll B. Then green algae stored the food material in the form of starch, and their cell wall, that is inner, is made up of cellulose and outer is of pectin. Then flagella, their number and position, as the gametes are motile, that means they are flagellated, and this chlorophycy
they have 2 to 8 flagella. All flagella are equal and they are apical. Apical, that means the flagella are arising from the apex. जो टोकाचा भाग आहे, पुढचा टोकाचा जो भाग आहे त्या अल्गीचा, त्या टोकापासून तयार होणाऱ्या 2 ते 8 आणि इक्वल लांबीच्या ज्या आहेत फ्लॅजेला त्या पाहायला मिळतात. Their habitat is they are present in fresh water, brackish water and salt water. तिन्ही प्रकारच्या वॉटरमध्ये हे अल्गी आपल्याला पाहायला मिळतात. Then Phaeophyci, these are brown algae because they appear brown in color, and their major photosynthetic pigments are chlorophyll A, that is compulsory, and other are chlorophyll C and fucoxanthin, and that fucoxanthin gives brown color to this Phaeophyci. Then food material that is stored in the form of mannitol and laminarine. Their cell wall is made up of cellulose and algin. Inner is of cellulose and outer is made up of algin. Then number of flagella. There are 2 flagella, but the flagella are unequal and they are present from the lateral side of the body. ह्या ज्या फ्लॅजेला आहेत त्यांची संख्या 2च आहे, परंतु या अनइक्वल आहेत. त्यांच्या लेंथमध्ये कमी जास्त आहेत आणि लॅटरल आहेत. जसं क्लोरोफायसीमध्ये ह्या फ्लॅजेला अपायकल आहेत, सुरुवातीच्या टोकापासून तयार होतात किंवा निघतात. तसं ह्या शरीराच्या लॅटरल बाजूपासून निघणाऱ्या 2 अनइक्वल अशा फ्लॅजेला पाहायला मिळतात. द स्ट्रक्चर्स आर मोटाईल कारण फ्लॅजेला आर प्रेझेंट दॅट गिव्स मोटिलिटी. क्लोरोफायसी सुद्धा they are motile because they have that flagella that helps in the movement. Then Phaeophyci, their habitat, they are present in fresh water, also brackish water and salt water, but majority are marine. Last one is the Rhodophyci, also known as red algae, and the chlorophyll pigment is chlorophyll A, that is compulsory in all, chlorophyll D and are phycoerythrin, which gives red in appearance. Then food material is stored in the form of fluoridine and starch, and cell wall that is made up of cellulose, pectin and polysulfate esters. This material is used to prepare the cell wall of Rhodophyci. Again, flagella are absent. We know that these structures or their gametes are non-motile because flagella are absent. That is the differentiating point between two. क्लोरोफायसी आणि फॅइओफायसी हे फ्लॅजेलेटेड आहेत, मोटाईल आहेत, परंतु रोडोफायसी जे आहेत they are non-flagellated, and these are present in fresh water. Some are present in brackish water and some are present, or most are present in salt water. That is the habitat, and this is the comparison table between the 3 classes. Here are some questions. Solve them. Okay, and thank you.